Hitv se mba'hnoi zingh dorng cuotv oc, muoz-doic oc. Naaiv a'cangv yie funx zengv fatv luon nor. Guon mangc wifi maiv nangc henv daaih. Ka'naaiv maah za'gengh nzueic gorngv maah. Kuv nyanc liuz zungv. Daaux nzuonx. Naaiv yie maaih mv deix naaiv se ndoih oc, yaac in ndoih. Naaiv zinh daaih za'gengh kuv haic nyei naaiv, mv deix yaac in ndoih aqv. Ni kuv haic. Mau guaax kuv guaax. Kuv gorqv oc. Mangc se kuv. Meih mbuo zuangx ndoih nyei fai oc? Yie mbuo naaiv se zuangx ndoih oc. Naaiv zingh dorng aqv. Oc, zengv nyei dungx siaaux maiv gaengh duqv naaiv. Nongx dorh buov. Meih zoux haaix nyungc? Naaiv se haaix nyungc ndiangx? Zorqv dungz gaaiv zuangx. Mv zungh se haaix nyungc oc? Dâu tây fai? Mv zungh naaiv Iu-Mienh waac yie mbuo mv hiuv duqv aqv. Hiuv maiv duqv ndau Iu-Mienh waac se heuc haaix nyungc. Nzueic nzengc aqv. Yie mbuo naaiv se mba'hnoi cuotv se za'gengh nzueic. Yiem wuov jiex biauv-nqaang nor hlaaix, norqc yaac heuc camv. Yie faaux dangh ndau qaqv biauv-nqaang kaax. Kuv maaih norqc loh. Mbuo mienh muoz haiz nyei. Muangx mv deix norqc heuc. Naaiv se norqc camv. Huaav wuov, maaih deix zingh dorng ndaix duqv wuov. Yie mbuo naaiv se lungh ndorm zanc se norqc heuc camv, heuc yaac kumx muangx. Mv nzungh se biauv-gauh. Naaiv maaih camv zungh nyei. Hmuangx daaih mangc mv buatc oc. Aengx zungh se hlauv naaiv. Deix se biouv. Yie ndam zungv buatc mba'hnoi, mbuo buatc mba'hnoi nyei. Wuov ni, yie mbuo naaiv se mba'hnoi cuotv yaac nzueic. Nor heuc camv, yaac kuh muangx. Yie kaax mba'hnoi zornc zungh gong-gaaix nor. Mv zungh gong-gaaix daic nyei naaiv. Naaiv bun youz doic yiem ndiev Salaa daaih dorh ninh bun duqv i zungh, bun duqv i zungh gong-gaaix nor. O, zornc zungh ndau daic aqv. Yie kaax zungv mangc kaax zungh jangx aqv. O, jangx nyei naaiv. Maaih biaa kuaaiv normh aqv. Mv zungh aac. Mbuo maaih zungh guv daic nyei naaiv. Gong-gaaix wuov, bun haaix zuangx wuov. Nqaai daaih beiv. Zengx zungh hnangv zuqc buv weic nongx. Mv deix se ninh nyei biouv gaam haic nyei. Deix zuqc mingh, zuqc faaux ndau daaih zorqv deix norqc daaih dorh nzuonx mingh an zouv biauv uix muangx. Naaiv hnangv sinx daaih jangx buatc mv deix biauv-gauh zueic nyei. Ni, nyanc lamh duqv buonc naaiv loh. Naaiv bun mbuo mangc dangh The Sun, The Sun, mv haih gorngv. Yie ndau se daaih buatc nzueic. O, naaiv kuv buatc zungh ndie loh. Yie mbuo zuangx zungh ndie naaiv. Gorngv bun mbuo muangx naaic orqc diuh aac. Diuh se yietc diuh ndie. Naaiv se henv ndaauv hnangv. Mv diuh kuv aav lamh ndongc yie hlang loh. Duqv nzuonx aqv. Buo dauh, buo dauh. Oix, oix, kuv uix zungv. A'ciangv naaiv gaax haaix dauh heuc nor? Meih. Ninh gunv mingh da'con nyei wuov. Dov yie mbuo 準備 nyanc hnaangx aqv oc, mienh muoz-doic oc. Laengz zingh meih mbuo camv oc. Laengz zingh meih mbuo laiv sic camv. Deix yie aengx zoux norm video daaih, mbuo buangh doic nqa'haav oc. Laengz zingh.